Jero bendésa menang sekang. Inggih. Rikalaning punika raris minakadi dané jero bendésa digelis nang sekang anaké lingsir sané kasengguh gegendong. I jero gendong lingsir. Mungguing daging minakadi pangandikan dané jero bendésa. Nah, uduh jero, jero gegendong werda, asapunika dané jero bendésa mabaos ring anaké lingsir punika. Tiang nunas sang jero picu. Nah, nah, né jani tiang suba lakar nunasang jero pica tekéning Ida Anaké Agung. Nasi saté miwah jukut. Parindikan pica né lakar tunas tiang ané marupa nasi, ané misi saté lan jukut pada atanding, to né lakar tunasang tiang marep kapining Anaké Agung. Enggalang jani makaad. Kéwalané jani titiang, tiang ngidih marep kapining jero téh gegendong. Enggalang tunas picané, disubané suud kéto, enggalang nyén jero makaad uling dini jero. Ada dini celapat-celapat ngaduk yadnya. Pangidih tiang ngarepé kapining jero, nang-nang da nyén jero dini nu, tur da nyén jero celapat-celapat dini di jaba pura, jeg cara ngaduk-ngaduk kramané né sedeng nangun yadnya dini jero.